mosjidor imam sábore hoói do, tuáñr eçé imam ókkolore hoói do, tarabi fori cáte cáte honó dua durud nogoré fán, honó dua nomage fán, tarabi gán fori, witir gán fori mottó neeli zagói fán. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu onorá beggúnoré Romzan mubarek. Aijja 23 tarík, 3 mac, 2025. Aijja yó aigílam bói onorár muúntun kessú kúcir hóbor loiyóre, ar kessú Arkanor bútoror ocántir hóbor loiyóre. Hás gorí age onoráre kúcir hóbor gán hoói félai. Bangladecór mazé añárár ARSAr komandarcif Háfez Ataulla sábore gereftar goijjé dé híyanor mazé Bangladecór zennúa Jamat Islam hoiyóre tará alem ókkolor dhái asé, ibáttun bicí ocánti zahér gorér. Kiyólla ocánti zahér gorér dé hoilé, diyán giya loiyóre tará bicí ocánti gorér. Keén hoilé, Abu Ammar Háfez Ataulla sáb hoóde híba uggúa mujahedor lidar, ek lombóror mazé óilde. Tóile uggúa mujahedor lidaroré uggúa ekkán musolman decór mazé dóri gereftar gorí felon héen hoilé añárár mujahedolla bicí luksan izzotor wasté. Héen hoiyóre Bangladecór zennúa Jamat Islam asé, tará alem ókkolé bicí córom ocánti zahér gorér. Dui lombóror mazé óilde Abu Ammar sábore Bangladecór mazé hókumote dóijje ri. Uggúa maincóre hóraf maincór dóilla laiggé, manúic íbaré dóijje, mogor tuáñra zano dé, manúic íba uggúa lidar, manúic íba uggúa mujahedor komandar, tuáñra sáf sáf gorí hoói faro. Hoói fari baade yó ettór uggúa lidar, ettór uggúa komandaroré tuáñra átor mazé horaikká dila. Yián ekkán aññí uggúa gura manúic ói baade yó, añáttu Abu Ammar sábore 17 taríkor lóti gereftar goijjíl dé hédin lóti aññí bídiyo gán dekí. Añára añáttun aññí foran loi kiyólla así, aññí kiyá mori no zargói. Aññí fura Ruáingga zatir muúntu hoóidde, wallá billá teillá gorí hoóidde, aññí Abu Ammarolla buli hoóire aziya ziyót zaiyóre foran diya foré, yór mazé aññí foran di faijjúm. Añáttu héndilla ocánti aigiyé dilor mazé. Kiyá? Uggúa kafer óggoi, uggúa musolman óggoi, uggúa duniyar ze honó dórmo wala manúic óggoi, híba manúic lidar, híba manúic uggúa zimmadar, héen hoóde manúic íbaré gereftar goillé hora no dé. Dine raite fulic di aiyóre, gaát di guli dóri, héndilla liza de asé dé. Tóile añárar uggúa ettór fura 70 lak maincór lidar, 70 lak maincór komandar uggúa baccá, híbaré tará dóri mottón hora de félaiye, hora diyóre sosiyal midiyar mazé duniya gabura deháiye. Yiánor mazé Bangladecór zennúa Jamat Islam asé, tarár torfóttu bicí ocánti zahér goijjé, córom zahér goijjé. Hé tará nize hoiyé dé, endilla ekkán mamalalla buli, uggúa Abu Ammar Háfez Ataulla sábore dóijje dé híyanor mazé Bangladecór izzotolla bicí luksan óiye, yián ekkán musolman dec hísafe. Héen hoiyóre tará ocánti zahér gorér. Tóile yián ekkán añárálla kúcir hóbor kiyólla hoiyé héen hoilé báiyain, tará ze hálot ehón Bangladecór mazé Jamat Islamor tará hítara uggúa zennúa hotá hoóa battari gorér, ibár mazé dahá zadde, alhamdulillah, incáallah, muúmikká thaim zaiyóre añárár Abu Ammar sábore bon gorí rakí no faribó dé héndilla uggúa surot dahá zar. Zodi ke Jamat Islame sófot gorér héen hoilé, hás gorí tará zaga híyanor gutát de kessú añárár báiyain asé, híinoré aññí becá becí cúkuriya gorí, aññí nize bazi hoói fari hon tará gorédde yían. Hás gorí báiyain, onorá gorát táko, incáallah onorá kamiyab óiba. Tóile añárár kessú Ruáingga nái? Añárár kessú héçe Bangladecór kemor mazé Ruáingga namor hodún manúic asé. Ruáingga namor manúic héen hoilé, Ruáingga de Islam dórmo manoiya añára. Añáráre hodún Kiristan banadde hodún manúic asé. Iín aññí onoráre uggúa maincór ekkán kilip fúnaiyum 1 minittiya. Mahámmod Ali bóle hédmazi bóle. Mahámmod Ali hédmazi íte gurúfor sáñte yáto tar egana guccíre duniyar maincóre, Bangladecór kemor maincóre hoódde, tuáñra hoóde ecár nuás forók, ze honó thaimor mazé nuás fori, Abu Ammarolla hoóde dua goródde, híin gorí nofaribá. Yá, ecár tarabi fori motor honó dua nogoijjó hoódde, muthé Abu Ammarolla buli noó. Ze honó dua nogoijjó, nuássán fori solom firi aizabá goi hoódde. Onorá fúniso, aññí nohoóir. Añí hoilé de onoráttu biccác no laibo, hítar hénmazi Muhammod Ali hoódde, hítar mukkór zubani onorá fúno. Ó bazi ókkol, fita de fári zagói bazi. Fúno onorá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí hénmazi Muhammod Ali, añí tuáñre ekkán hotá hoóir, sorkaror fokkóttu ekkán hotá. Sorkaror fokkóttu hotá óile ki ói, ehón bibinno mani zaga ókkolor mazé, mosjidor mazé nomás fori fori, ammottá munajat gorí gorí bout dhoilla de asé mani, Abu Ammar Jununilla de asé dua mager, ikká mager, ikká mager. Iín de asé kissú maincé de asé, añára 13 lombor kempor baza diyóre de asé, mani gorér. Te one ekkána meérbani gorí, añárar óittor gán mosjid asé, mosjidor imam sáfore hoói do, tuáñr imam ókkolore hoói do, tarabi fori cáte cáte honó dua durud no goré fán, honó dua no mage fán. Tarabi gán fori, witir gán fori mottón neeli zagói fán. Fúni faijjó né báiyain? Yián de onoráre fúnaiyóre nizoré nize musolman hoité de córom lage mane, bazi ókkol. Hítare bóle Islam dórmo mane musolman. Ere Bangladecór kempor mazé hodún Kiristánor dabot der hoódde. Itarári manúic iín. Keén cúndor gorí ecár nomás fori, tarabi fori, witir gán fori, honó dua no goijjé, nizamot aái dua durud gorá no foribó. 13 lombor kempor hénmazi Muhammod Ali hókum gorédde maincóre. Ar bóle dua durud gorí no faribá. Hó, Bangladecóttu hotá yián no hoiló. Bangladecór million million news gorí hóbor hoói asé, million million, lak no, million asé de. Héçe añára lak hañsá hañsí fúni Bangla hóbor. Añárar Abu Ammar sáfor hálotor babote ki hóbor yián saá de. Tóile héçe honó hóbor no fúnilam, kempor mazé dua gorór, Abu Ammar olla dua no goijjó. Ói yián musolman dec, añára dua goillé ki óiye? Endilla kessú maincór zoriya añárar din ó borbad zaiboi né? Hóraf hotá hoói no faillám. Romzan mac hál baade yó te uggúa hénmazi bóli hoór. Dhoóñr mazi híte, híte komotor mazé hotó, hodún kempor, 200-300 kempor hotá hoi félar, giya mosjidor hotá hoi félar, mane komotor mazé 70 gán hoówan mosjidor hotá hoilé, mosjid hínor mazé ar dua durud gorí no faribá. Acá gorí de báiyain, Bangladecór kempor mazé zetará asó, onorá bái ibáre sinó, buzó goi, dua gorá foribó añárattún. Añáráre guli hansa basá lagai dilé yó añára dua goijjúm Abu Ammarolla. Aññí hoóidde, añáre hansa basá guli lagai dilé yó, aññí fañs ottó nomásor mazé, hókkol thaimor mazé hañiye hañiye dua gorí Abu Ammarolla. Allaye yó uggúare zeén niki azator mazé abbár niyalai de. Añárar Ruáingga koumolla abbár ham gorí fare enkoi aññí hámickon dua gorí, añáre hansa basá guli lagai dilé dua goijjúm. Baade yó Bangladecór muhájir kempor mazé zedún añár Ruáingga zati asó, ó báiyain, hansa basá guli lagai dilé dua goríba. Tuáñráre dua no goijjé enkoi dua aññí no zai goi. Kiyá? Añárattú dua gorá de Allar hañsé. Hítar hotá loi ar Bangladecór hókumote hoilé ri, hoilé bóli añára dua no gorá foribó niki? Allah hefazot gorouk, Allah fottí ekzonoré buzíbolla toufik douk. Tóile aiyó yala, aiyé ar kessú hotá hoi, añára giyói de hailla kessú hotá hoilam Bangladecór hókumotor babote. Bangladecór hókumote añárar Abu Ammar sábore gereftar goijjé de kiyólla? Añárar Ruáingar zannán cúnar Arkan asé, Arkan híyan Mogor átor mazé gosá di félaibolla. Zetodin foijjonto añárar Abu Ammar sáb Arkanor bútore ziyata asé, ARSA tonzim zetekkal foijjonto Arkanor bútore kaim daim asé, Moge Arkan zimmadar kúlai no faribó, Arkanor zimmadar Mog kúlai no faribó. Híyan aññí nize hoi faijjum, añár fura Ruáinga zati hoi fare, ze tará Ruáingar hálaf gore tará hoi fare. Mogor itará Bangladecór hókumote ar Arkanor Mog terrorist, Mog bagi ita aijjé de, tará de asé, ar Abu Ammar sábore Bangladecór hókumote dóri félaile Arkan hétarar ói zaiboi, héen ita aijjé. Tóile Bangladece ki goilló? Aste gorí ela Abu Ammar sábore dóri Mogore Arkan de félaiban gorí dilo. 21 tarikor din, yáni giyói de haillar agor din fóru, 21 tarikor din, Tomburu lekattún Bangladecór hékule tub mariyóre duizon Bangladeci manúicore hán hán gorí félaiye, gari óiye mori no zagói. Aññí giyói de hailla ki hoilam? Ó Allah, tui añáre ódin moot goríc, zedin Bangladecór Cottogram hoóde yían Moge harílo, aññí hían no dekíte no moijjúm, en hoódde aññí. Aññí Allar hañsé hámickon dua goijjúm de, ó Allah, Bangladecór Cottogram asé de hían zetákkal foijjonto Mog bagi loi no féle, etákkal añáre moot no goijjó. Allar hañsé aññí dua goijjúm de. Kiyá? Añárar 70 lak Ruáingar hókore Bangladece añárar koumoré bon gorí rakí, Ruáingaré bon gorí rakí, Mogoré zaga hían gosá de félaiye de. Tará zetór mazé bol óibo, hédin Bangladecóttu Cottogram harí loibo. Yían aññí guarantee di hoóir, giyó de háille hoóir, aijjé hoóir. Yar age yó Moge Bangladecór fulicor gaar mazé guli maijjé, ARSA. Hían añára ful hóbor faiyí, social media mazé aní no dahái. Toi Bangladecór hotá yían zahér no goré. Tará dora, tará zahér goré héen goilé Bangladec guñça harí loibo Moge. Guñça Cottogram no, Cottogram loibo de age. Yíanottú baade aste aste Bangladec guñça ekdin muúmikká cómoi endilla aiyér, Bangladecór Arkan Armi harí loibói loibó, tará to tor óiye de no. Iín hoóde ferulla. Iín Indiattú, Bangladecóttu, Nepalottú, Sri Lankattú aái aiyóre Arkanor mazé náthalla bani bani gorí tákille endilla hodún ferulla zati. Aijja Bangladece taráre héndilla sáñt di, átiyar di, taráre hána di, taráre zaga di, training diya bái, Arkan añára Ruáingattú harí lowa bái de. Bormar hókumottú harí lowa de no bái ain. Ó bái ain, Arkan Bormar loi larái gorí Bormattú loiyé de no Moge. Ruáingattú harí loiyé de, yían Ruáingar hók. Yían sáñt diyé de Bangladece. Bangladece hátiyar di, Bangladece zaga di, training diya bái gorí, añára Ruáingattú Mogor áta decán harí lowa bái de. Añára Ruáingaré thíli niyala diya bái, tará añára ador goró bangori security rakí loi, háilla gorí di, tará zagagan di, ya añára Ruáingaré zala cúru. Añára Ruáingattú zeno hók lobolla tíaiyé, híbaré dóri félaiye. Ó bái, buzí faron né? Iín hodún Bangladecór plan, Ruáingaré dóngco goríbar plan. Incáallah, giyó de foóru 21 tarikor din duizonoré guli maijjé né? Muúmikká zai soó, muthé aijjó 17 wán thon, 14 wán thon Mogor óiye de. Arkan zettór mazé muúmikká aindilla cómoi aibó de, Arkan zettór mazé sáf sáf Mogor ói zaibói goi. Muúmikká hom cómor bútore Mogor ói zaibói de yían dahá zar. Bormá nili zagói foribó. Baade e Cottogram yían añárar. Ó Kukucin hodún asé de uá. Hétara loi, ítara de tole de Arkan Armir hókumot loi. Baade góli dhor dhora sári di yían añárar yar age dui mac age hoóil no ni. Faríl eka yían añárar. Cottogram añárar. Honíkkar baforé no héen hoóil no ni, sammóiye. Ki gorí faijjé, har bal hári faijjé. Kessú gorí no fare. Tóile eddin zaga yían hári loibó de hédin, añára hér bútore moillé óddon añár hoilla meçi no aibó, añáttu hédin kúci lagibó de. Ya guli maijjé óddon héen kúci lager. Kiyá? Añárar Abu Ammar sábore dóijje de Bangladecór mazé passport nái de bóle. Passport sára hoóde, honó kanun hálaf gorí hoóde border cross goijjé de tálla dóijje de. Foóila cúrur elzam lagaiyé de. Bangladecór e kúle hodún Arkanottú Mog terrorist, Mog bagi hodún farail de dhar asé né, yíanttú, giyó de bosór, larái gorí gorí hodún átiyar hándul loi farail de, tará passport loi farail né. Ó báiyain, ó Ruáinga zati ókkol, ó Bangladeci báiyain ókkol, Arkanottú Mog bagi hodún 70 zon guli loi farail goi de dai. Military hodún farail, National Guard, Border Guard, police, baade Mog bagi hodún farail goi de. Inottú accíl né passport? Inor kenne no dóro? Inor passport ki faibar no báiyain? Ó Ruáinga zati ókkol, Mog bagi farail de hín passport ki faibar no guli? Bangladece zodi ki hé thaimor mazé uggúa Mogor gammá uggúa thulki maitto, uggúa pablik Mogor gammá thulki maitto buli, Bangladec hédin hári loito. Bangladecor fulicor kualsá kualsá maitto guli. Aññí hoi fari de hotá iín. Hétalla tará sára sóida di di tará liza gaa dúwai cúndor gorí dhakthar hána gala dabai gorí gosá diye goi de. Mor Ruáinga zati ókkol, beci uñciyar, beci báfi sinta ham goríba. Ar Bangladecor mazé saá tákibar, boi tákibar thaim nái. Ó mor Ruáinga zati ókkol, añáráre Bangladece gorá bad diyin, tuáñra Bangladecor acá kessú no goríba. Añárar Abu Ammar sábore 100 bosór ziyól marouk, 100 bosór ziyól maille óddon añára Abu Ammar sábolla dua gorát tákiyum, Abu Ammar sábore fottí hotár mukót mazé rakíyum. Abu Ammar sáb ekzone añára fura koumolla ham goijjé dé, añára fura koume kiyólla ekzonolla ham gorí no faittám? Ó mor Ruáinga báiyain, mor Ruáinga murubbi ókkol, mor Ruáinga elómdar báiyain ókkol, Abu Ammar Ataullaye ekzone 70 lak Ruáingalla ham goittó lagí dé ham goijjé dé. Tóile Añára hottólla Ruáingga ezon lage ham gorí no farir. Toiyar ói zogói. Báiyain, toiyar ói zogói. Arkan zodi ki añára azad gorí faijjí en hoilé, Bangladecóttu añáráre sóuda gora foribó. Añáráre háñci háñci Abu Ammarore niyala diyé añárar átot gosa diya foribó. Incállah, hom thaimor bútore ówa foribó. Añárar Arkan Rohingya Salvation Army Freedom Fighter endilla mojjut toiyar óiye, endilla dekíba, hom thaimor bútore incállah Arkanottú Mog bagi dá foribó, Bangladec no, Bangladecor dol dec, 100 dece modot gorí faribó de Mogore. Añára hín no dhorai. Añára Ruáingga etodin fán musolman dec héngori Bangladecóre kodor goijjílam, ador goijjílam, añárar hoilla se maijjé de suri, añárar hoilla niyala félaiye de. Añára ya buzí faijjí de, Bangladece Arkan Armyre modot gorí Ruáinggare niyala diya baiye, Ruáingga zaga yían Arkan Armyre bana diya baiye de, iín Bangladece gora baiye de. Acá gorí de onora hotá yíanore saf gorí buzí faijjó. Abu Ammar sábore Bangladecor mazé dóijje de yíanolla bóli, Mog bagi asé de híine Mongdur uttore zannán Boli Bazar buli hoiyóre zaga asé, fara asé. Zaga híanor mazé giyóde hailla 22 taríkor din, 22 taríkor din, tará de asé uggúa dhoóñr fátiya goráiye Moge. Moge fátiya gorái, musolman asé de híinore dhaháiye, zedún Mog, Indu, Borgúa, Samma, Murum, zedún asé, beggúnore dhaháire bát kabar hoódde. Óiye, añáráre zaga iínor mazé ar disturb gorí nofaribó, hoóde ARSA zennú accíl, héen hoóde fúrai félaiyé Bangladece. Hénke óiyeri tará bát kabai baade maincór hoór hoódde. Ó báiyain, beci ocántir hotá. Beci ocántir hotá, báiyain. Tóile ya onoráre ocántir hotá ar ekkán hotá hoói, onorár hañsé sobse beci mojburan hotá óilde, zennán Arkanor, zennán Ratidong town asé, Ratidong townor mazé 300 femili refuji hísabe accíl ekkán zagar mazé. Yiánor mazé yiántun 2 mac lóti honó hána, honó racon ókkol noder. Tóile añárar Ruáingar femili asé de 300or uore femili hín 2 mac foijjonto zodi ki honó ekkántu modot nofar héen hoilé, yar age 1 macor mazé ek boska goríri Moge soil dito. Mog bagi zennúa terrorist asé ítara 1 macor mazé ek femilire ek boska gorí soil dito. Tóile tará hín loi hom az hom soli accíl, zedún azzer háfor de eçé adá faba háiye héndilla gorí soli accíl. Yiántu 2 mac lóti honó Mog bagiye noder, honó UNHCR ye honíkka noder. Hás gorí zedún añár Ruáinga zati ókkol añár abas fúnodde asó, onorá fottí ekzone Butidongor hóbor, Ratidongor hóbor loi onorá modot goríba buli acá gorír. Baade yó UN ore faro, baade WFP re ze honó surotore onorá buzáiyori zaga yiánor hotágan hoói, Moge de tomade honó háiddo noder, onorá UNHCR or torfóttu honókkan modot goríba buli acá gorír. Tóile ehón 1 minit aní hotá onoráre hoiyúm de Mongdur hálotor babote. Mongdur mazé 300 hañsahañsi, 270, 54, 277 kuthár gór Moge séng gorí félaiyé. 2 dinor, 3 dinor bútore. Yiáno hotá óilde muda ekkán. Étara yala kuthár góror mazé Ruáinga kiyólla táki faribó, héen hoódde. Kuthár górot ki Ruáinga táka? Ruáinga hoódin terfalor sáñir tole táki faribó de, hon umfatar sáñir tole de táki no faribó, héen hoódde Moge. Añárar bol fúrai félaiyé. Añárar bol fúrai giyói. Ó mor Ruáinga zati ókkol, 40 lakottún 70 lak Ruáinga, 60 lak, 40 lak hoilde hín de 1995 mazé. 1995 or mazé hísab goijjé, kemottu zargói de yala, 40 lak héen hoilde yala, háçettu 70 lak óiye Ruáinga duniyar mazé. Beggúlune híntun 2 lak 3 lake añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Armyr hálaf asé de. Argín beggúne, beggún Ruáinga beggúnor hoilla Abu Ammar hoóde íba. Tóile añára fottí ekzone dua goríyum, e macor 28 taríkor din añárar Háfez Ataullah sáfore Bangladecór mazé kuthot tulibó. Kuthottún Allaye añárar Abu Ammar sáfore rahám gorí gorí behusúr halas gorí douk héen hoi añára fottí ekzone dua goríyum. Hás gorí añár hotáre eddúr mazé fúrai diyum. Añár murubbi ókkol, añár bái boin, zetará añár hóborore soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.